Bemono muligereria aso kondra kobaera na Mwanyagitinga TV aso murobele bobole minobonda yokora ntu asomole na nyanya so Obed kera litugolia Alhamisi saa 2:30 ya maragoba chinsa chitu buna bono iga rero no turi meyo muchyobo songo muligereria ndoranda isiko buna tokoranda ase binyoro ao twaje kurigerio moroberio rero no turi gatigati muchyobo songo turi meyo jiro ya daraja lakini ga daraja ntobwato murimi ororo oyo okora toboremi no ebora asa keigo atutebinga ngakia gandareire ande ngakia kunyara okoro borimi bwaye katigati yo muchibwo obosongo asa abandi tugatwarigere mono umurimi otanga abonete kobera aririsa bwime tigatebiara ningo rinde togandara gochimotwe asa marieta igonkoro kunevri ongeri mugira chenka no town iga no ngiboreire no kinerete no ngokoro borimi obo tari borimi bwo kanje no monteraba chinsa chirimbo atari baga nari ngocha nacha kurigireria mugonda ngaki kerororo ogoso 12 kwaruo 12 okoba yegasi orokora ngati tigabweri ka chinsa chiro tari yegasi abanyana ego murigereria una tebiri nabwate ke barua kendi yo kaba monteraba no gotebinga tari tebeterretio kolege nteka mogioka nabo kole kende ko korono borimi ansemo chinga nina ki kwa twaro mugondo yo stole bono iga mugondo yo ono mwako kabere origereria iga buya eyene Sukuma yakinira yagotire nande ire nabekire kurunze kurwa se Sukuma eye nere yorochire batima ebekire ma ebitungu ebyorocha igo byakabeire nseme eria karona rusitio ronka bibaganka bibeka iga rabuna bigo kali biye bono osmigete ndoche kwa oga osmigete chinsa ganchiro mugonda kwa ndoche no bwate Sukuma no bwate chibitunguo no bwate amaemba no edire merimo no bwate ndania no bwate lisosa no bwate chinsaga baka egesare no osmigete neli nagu ngego osmigete chingine chonsi pia samo endo ko rango smeka samo neke akali makamurochu na kangani nende tokuyeki buna abantu ri basentere kero monda bwate akagondo akasinini ngakiabone tokonyoro ogosoka gojabune lisa kara monto kangalero ni Sukuma bwate kwanya kumbe ne linagu liagatene linagu bwate kumbe bwate gesare monto nyora ngakai ndo chingini mali njiro pakendera mane kara aria iye gota sichinga kichiabone china chindagara tubone takulia semebere yaito eyono bimarie byande mbirigo itana sauri bagoteba nga kero kubeka amo se okuburukane byonsi kemarigane keri goitakende ekiagere Sukuma yero nanyerocha egocha kobera enka kientambe ebitungu ebibire gaiga ebirora senga kienke bono egotindi konyara ngambi nyare goitana kirenga kire kiaye kebwate enga kiaye eyono Sukuma kero kogasa kero kwagasire ndoje nare ere nyinge ngayo ja kwaira ngayo ja kwoni ne jiro ya daraja usengo irora ndande ya ekere jire ye ngoje Sukuma ye kare ya turu abange nababwate bibanda gotira baro jidaraja mata ali nabo batu abaira bachiko kone na baro igwa bando kone na bansa daraja mbiri lakini buna ndojo na batangasa na ne redira romambinga Sukuma tekayo nabora janyore go chakosoka kujisiko ya gusinande omugondo yo ngosimekero obuoyo saurine tauni gatitole obuoyo bosino obwe ngombo kobeka bosino obwe chingoko mbuye kyo gutumeka nanje tutumwe obwe chimbori ekarona akire bitera nyone gento ndato gusimekana jibana ne chinsaga chiriro charia yongora asialiro obuoyo boria nache wiki ya moiga na makuruto botugoro igo bomono obuoyo nganje tokobeka no obwe chimbori eyono tugodiro simekera bwe bwaduka nonya ya bwe bwaduka tindi kobeka no irioko gwako chingini chindiri gwaku rioko mondara abanga akanda kuri chingini ongeri akasimekete monda ali chibwate rioko ya metenera ali ngosunyunta iga nanye burukani machi kana asiarira tochu nane bororo mburia enga kyogora dembako esa ulingora abange baito bari meto chiera ari siko abande ba tanga ribago simeka kema basimekero buoyo arandege ntokenda ganyo koboria Sukuma yo sumatene ye chimbanda gosine riyo butweduka ini simekete ye chimbanda ene ye chimbanda riyo tochu ne ye tambete ne yebono ira neti abana bayenze uriyo gotaba mugusiaga tabanga kikwanya rakaba bagokoroma nando kabutoro mutu akere nyororo
na kwakangeranĩtie ororo. Ngiuga kora bwanjeretie Sukuma ye chimbande kubweri ende. Chimbande yakobe ntambe ande komenya emiaka. Teri kwa mugaso. Kero mugaso ororo na bera ororo na bonyerochi bunero. Lakini yende yegesonga yakoborenga kienke. Aso mondoraga nikorosi obo mugondo bunoyo etauni gatima male moteyo. Ngakiwa gara to kanyora ka yinga ka etauni gati. Iga omusani one ogo ondebetiko abugo kama debininta que te koleme que garanto muga kominto na ochita karara na gatuirire mugondo kare kitorabake. Odebi ngaganda kabuna kagaiga ugwento kusimeka gento gete. Ona njenge kuru aso muga kominto nga asaraire tabwento korara agwento gutokoro productive yakora irinde kiro monto nyora chingeni bono buna mwane toiko kurangeni yo gotira gochaiga baenda bachi kuri nyomba. Mbona sana muligereria kwegura bono nga nanyo monto kamete tauni gati onye ko bwata kayinga gakeiga na boko bega chingeni gosobeke kende yonsi kiranyare go simeka osako koroboremi ketora timokasi nini tomanya kwera na kugandara no murobelio. Ekirogo chako buri mwe bitunguo igente getangani obwenete gokora igo koendoro si nasari okorose kero kwarosi nasari raised, call them raised beds. Ekiangeto mondo konga ninsi mekegento kuruga seito gike ngumbu lakini enyorire nga kere gento nawe kunyarekana kweto mondo. Biamana soko andra kabana intwe imeyamanya Gitinga TV nyonya swab obed ngokana ndero murobeli bo bore minobonda lero na tore mayo muchibo songo asense moya daraja to kuligererio bore mi bwechingeni no mure mito magani to koroku ongeri bona karo kuligereri chibasa kwa begete mugonda angere ngai gachia wenge Ekero na stekole masaya igo na chiete chiraria abangena bagampimero ebitu ebisabebi na biangertanga chiri bubere eye koro kinga chiri bubere enga kire no ko yobutoro na karato ekwa okuru mugondo pakenga ke yabo no konyanga chiri bujiri bere chira nete kare engo tabia bali meba minto ngamba base kwera ngo bali meba gotora chibasa chinyinge bamaye kwira mugondo ebitungu ebyoroche igo na jete enga gore chiro siringi 200 choka 200 buno birocho mugonda kona bigoro 200 ngajanga basimeka ensemo bikame karabyama bono ngacha kobiye nanganza kusimeka na bibiyo siringi 200 oko biyo ningerete mbiga soki 200 igo bira etali chibase echo egera na bibira bwatenga litukolie chiro ngerenga goretheki ligo lingakirire lakini maete ngoma na 200 chiro chiakoreki chia sokere kuruororo nese mwana okole gasi ya mugondo konyora ndibaka chibase nkora kana abantu bibarua barakora gwetera chingini chikonia ono na kwa goteba nga chingeni chingwe akanera chiraniri chiri kwa begete mugondo na nawo nyara gwakano mondo gwe kondo gocha gochiburuga chiraniti kare bono gano kunyakuragera ngoro teba nga gendo nyora ari kyo konyona kyo kuri chiraniti kare sana iga more mi ba minto mbaba sako danga gwati chibasi chinyinge ama gwansa gokoro boremi ya akutoranga ina nekera to gokora igo ono igando gena ninko bori no begete chindania amone egesare lakini ocho ate Sukuma libagali nene ne bitunguo ngegara gwa kaleta igo ento kya garete Sukuma eye kento gara nkonyali bagali nene ne bitunguo Sukuma kwanza ekwira matuka amange ebindire bya matuka make ekero nkorange kero bikwira matuka amange ne faida ekaroro na bakorange Sukuma na etware kubwa egesare keria gose linaku gose ndania ne endremerie kare kona ali Negeko era nabigite Sukuma nyinge ne bitunguo ekero murakero ole na bono igari yo bari tari buya mbrete ya ngakio gocha kwa chingeni chikuoma chire gosenjera nero gochire ndanji kuoma ya ekera chiba chiringo nyora kuruoro emarogo bane mambio nkoboka naenda roche naende nabwate sina bari bakonkole chiegasia twasomba amache chika chisa kianda cha marogo bali omugaso chirenze twachumurira na yagora chire kiene kiaiga ekero chire kiene kiaiga na riogo ria duka tinda enda kuligiororo ekegera nkuligiri bwe lirito ria nyomba na lingo ciarana ne gachuni toro chiga iga rigo kolibia
Nakinaga ninko bolinga abalemi abange enkorra bako abalemi abange ekero na etira ase megono na etira goeta bago chabante binga baro bago lya mariogo yeduka abako abalemi abange bakurusia mariogo cia agrovet bacha basiarra mugondo ilinde gutanga ebichuni obororo amona makonde ngiye kwara kwa utari gutumeka mariogo ayigwante byo utumeka ribo abandu abange bagotabanga mariogo ali akoruchiduka igabwate gentogoroke gesongo side effects lakini ekero okonyore obegete ribwa sekira kira omote bwekwerende toikonyora bintu ebirororo oyo otegete gocha witness na bagocha pe witness ganga ochirororero ne rikondi eri matebe nga orirorire akoba yotasiarire eriogo gesongo lakini rende omane mbulinga abo no togotumia ribu korosikire ebi juni bigosira eranyarekana nobwato mugondo monene kubuoyo tabe osino omonto okorema buneke ya mogosebere ga yechingeni ibweri ndi makonya ina bori komokonya kulingana nobotambe bori ararige yongweta choteri mama biga na kusanya linyinga liechero na negunia yamo ere gunia yamo kana arwe na magacho gwasa gosiarire onsi tari base digo on cost yongo anda banga bosoko banenjera yamo yokora yokomeko mugondo be fertile na desi chindi na neriogo murigereria kwegura bono bunatete biri libu nenjera yamo konya na mbali boteri se bulimba bwatia se bagotuguta gochi iga bakurituguta ose bari sibina amache gochiroche liburiria gosiara gochi isikaria adinda amache asibia linde lianda gosenga ichi hoteli goeta nechingawa na nechi sukuru ase nema sukuru awa ngumba bwate njere bakoroseria abana endagera liburi gosoka neli nyinge libwe na rire mugondoga buno ndate kurigereriga chingeni ejinji bwate no bororo no nebichuni biri bigo taroro mbio ona boko somega ndeke monga rasimo munda ndeduka abo tumega chinjera chiabene buna libu no buoyo bwegenka buoyo bwechiombe obwembori chingoko na nebisusuonya gotugete elinde oroserio mugondo tokogandera no murobiri omuremi kwa uga bono muchando rio gwetera omonene monene orori oyo saurigane tauni gatimore masakara aya bakoni kurwe chiro igo konyora liembe ya chiri konyaruta gocha mugonda lakini ninkolete gasi enkong yokoboka na kurusia emambia ya mokere mambi ngobokeranda kocha mambi 12 narora masakara ina nyarusia kiara buno ko jatiga kora asaria nandi machi biaja gotonyo rombiri gotonyo yoko ya rusio rokoba agokonya tabasoko kumia sayo iga masakara naro muchando mono bwate naro muchando manene omuchando bwo matento bwate mwanya bantu na sande ngote bigutolenga mwanya bantu ndire bagocha ba montara segocha kwao achingeni karota iyo njerende ngaibe ngwabare kanyora chinga kichinde karochia kabo asegete nara abakogete moina nagwacha kwanyora cheire kwacha chinde kwanyora chimboli chire ime no ni muchando ndo kabere ne chimboli chira ne chomba chire dara chambiri ejo kanyora ngotakite tiba kongu no gocho chinyora chose bimo gore chitumogetoro chiriete chigali oro nali chikatumokoro eon ego njero ruani tio muchando no kogitabia na kogo roche binte biri gante mugonda buna toga ndata no murobiri murigereria nabo gonya gwasemi buna nawe komenyete tauni gati andonsi asolo nyeko bwata ase njero ranyora kaginga gakeiga abo kabeka chingeni nabo kobeka li ninago nabo gutuge ng'ombe gose mbori gose bisusu gose ngoko oboremi mboga netingo tware chieka chiribu omanya gokora nabo gobakorera ndonsi bono ense moyo oboremi igere devolved gose bago yani ajida se serikali chiegenka njera nere Kisii county ya bakonyire gose ya chireko babwate sibuna ino abaremi bamure town gatima ya nanya koro gose mbama etemore ga kwanza egoroka nanga mbama nyiti lakini kibago kolega siana abantu bago jabara tena chimbako chiribara ri batanga ebintu bikaro sirima lakini nanya konyora muntu oja kubolinga ki nakigwajeta ngokokonya nyimo kokonya kitora gokonya tinanya konyora muntu ogochera eono aba bisambare bakoro kunga extension officers bari bagocha bagosemi una bona yore town ima
abanda ke bara basemi buna chinge ni chiao ogochibanga igana mbanya gutumugocha kwao ya nanya kobarra ndi nanya kobarra okobori kwa ngoroki bara konyara bateme ne tabanganiga bataronsi pi barorera abaremi babatebie emechandero ororo nenjira yamo yokobanga egento kibwente kebanguga nabo toranyora ng'a asake nabo konyora kwanyorire mapato korwa asa yuko kokorega si yokora eon andake abasaye mbare tobwate bare tauni ga nkorora abange abande bairane chipikipiki lakini abande mbaroro batara bari batanyare ko ore pikipiki oso montara tara gora barike ba mokorere baguchiko bate omonto agamate gasi yobore minengiya ate abanga yayo bore mino bugundo abasaye bande mbarona baro bachire sukuru agine baranyora kebarua ngi gwale ko baseketa nara ko badebi nga asake nabuno ochibesa chire aruorore abeka chinguru chia yororo nabakonyora ngo kuliku kweli ngoisaini akore gasi yae igera moisane ko bukulikwa igongo tebia abasaye kitinde mosaye no mugaka imbwate familia ko tebia abasaye ba kuri school ba kuri university bachi kunya kokanyanga bachi bali kwegasi tiga bara bwatere yi ne njera ya moyo kulika kiara nyoro mugonda nkora abante ke barua njiko timba ligeti ko batebe nga inchimo ende mwae baenda baire chiro baoni bare tchibese ko timba ligeti na inchi igongo batebia nga mbabasa kolenga ringwa kero likru obis na liegasi ne mugondo ne gasi asande na role mete utatiga gasi tole asande na ange ya senga mete sune kali kiti kendega tole metoni simegeta matoke timite sukari simegete mete simegete ninte mete kokora tali ngai gai goka kora karali ninte mete ekerogo chako buri mwe bituguo igente getangani obwenete gokora igoko endoro si nasari okorose kero kwa rosi nasari raised, call them raised beds ekiang'eta omondo kong'a ninsimeke egento koruga seito geike ng'umbu lakini nenyorire ng'a kere egento nabo gekonyarekana koeta omondo wana buna twara kwanire igoro yoboremi ngogoberera ko nkonyora obuoyo wante inga libu na botare chioteli bako ali buriri ba chimambi gweta obuoyo rende una gwate utumiko bwemboli obuoyo kogenda ndenga nintute chombe chimboli nchirororo na baamate na baromba bwate na batebi banga na bagentogeke nareta mugondo obuoyo gankobeka after every 2 months na bekiro obuoyo lakini kosiarira libu after every 1 month naboni ganisi alirete kitarike 25 yamo nari ninjensi alirerinde oda dagote abanga igono bwate gendongere korwe songo nga book records chomo gondo nga tariki geteneri bungo siara nimbwate nindigetense nane chitariki nasimegete Sukuma na bongo nyara konyoria osina bongo nyara gotebio mategareri oso murigereria ekero koriko kero mondabwo korika ngorra bari mebande to kwa ndonye ne bituma gwasimeka igo none risakarariri bwate namba bituma gwasimeka gwatuguta ngio koriko gongocha gwakonya so mureme ogo gocha kwenyora kero ko gore diary yawe iga gwacha kwenyora nga enseme ya muyo konyoringe gento ngereke bwente gekorekana nakia ko ro kurikanse ono igabara mebatagere batware mbabwene batware record yogota kumanyenge ibintu basimegete ne chombe chiri basimegete babwate karia ene ngakikichia sialete gosibiguna mario bamanyanga ngakinga ninga kya gosibia engona ne ngombe ono ngolero chukwa moina ale maganga no kona nindo che miongoro ele miongo ne lisosa ne rororo ne miongo ne rororo miongo ekara ya mira naboko bachirana ngo dali rasima ebintu bwetyo to ndio monda ko jote batabuati naboko motura no mongo ya mokwa matebi na ga nduri oigwo mwanzi bo mungu nane abamata baranga nene Sukuma yakere kwa abantu ngorusu bari kera barakororera ngaki ngoswete mugonda abu bagotebi ngani ngo bagotebi nyare baswete kwa manga no muntu rwato metosuru tato met go bwa matumbu ya mbutakera ase gasi oboremi eyo nere ganiri mono kabisa eganiri wa matubia ase meremo ase no asusumegete bintu bya go kende gionse obwa matembo ganiri obya mono kwanyora basemi bono manchu murigereria no bwa matubuya mboga neri ase kere genda to gokora konyorora abande
tubwate migondo gosto tugate ng'ombe gekominchori gekoenda muo amate mwene gekoroma nane getuma twang'erio mana iga togokorera ni ng'ora iga toigwana kwanyora ng'a binto biasarekire goikarabu no tokorigo korora omoroberi orero omwancho omorigereria korende ntarakora tiga ng'e omoremiri baga agosemi naende agosegete erinde naye otige goikaransa ose konyakorera ng'a timbwati nibo timbwati bese nchandegete ende omotaka orore ng'aki ore esagare naye ochaka oboremi nche egento ndatebia bare baminto ng'a ekero okorete oirete chinguru chiao mogondo ekero okonyara gosaba nane credit toikonyara gosaba omaete ng'a ngoenda mogondo kinte neno iteka ibere omonto ngochara atebe ng'a ntwire esuguma ya siringi 50 igo kwanyorire credit ayo isaransete ka oganyete ng'a oganyete ochori ikwe egasi obisi ne chinsosareti ekera buna chinsa chikonya kogenda nchikoganyeti na rituko rikogenda onyona ogokine gosoka ogota ase oboke bwao ne chinguru chiao nkio oranyare kwesome korwa manya ng'a ase chinguru chiao nokorara kwao kore gose noeng'eri yaere komenta nayo igo ngotebia baria barigereria ng'a daraja mbiri ke baranyore ng'a ng'eni mbabwati ase bakare nabo bagocha bandore nabo bakonyora eri bono enchera eyemo okonyora edosi korwa asende erinde omonto agenda atebe ng'a nachi daraja mbiri akanyora edosi korwa ase omonto okorokongeri omoremi korwa etaoni gatime ya daraja mbiri morigereria egento ndagosegetera ocha ase omogondo bwa omoremi ongeri ngeri ng'ang'eni chiaye nchibekire mariogo nchinga chiri chinde tokona twararora ande chisiarera mariogo abaremi bande agosiara eriogo rero ochia osiara maambi kegoika saa 11 chia marogoba oaching'eni okorentera echiro okoenda ogochi goturia chiang'ea gokoromenda chiakorentera oborwaire echi ndagotebia agosiara ribu nobeka oboyo bwe etugo tari obwe eduka mbia mono ase okondera koba naintwe omwancho omorigereria yatokora omoroberi orero natogwakera mbia mono ase okoba amo naintwe ase bare bagera omoroberi onyarekana bare barenge maega ya ekamera noyo minto Janet noyo minto Maranga nabakere mbuya mono nase etimu ya nsipi ya Mwanyagetinge yandra korigeria Mwanyagetinge nere TV yao wese mia mange mbia mono sana.